Buenas tardes con todos, somos un grupo de estudiantes del cuarto ciclo de la Escuela Profesional de Estomatología de la Universidad Privada de Huancayo Franklin Roosevelt y el día de hoy le vamos a hablar acerca del bruxismo. Para comenzar, ¿qué es el bruxismo? El bruxismo se define como la actividad músculo-mandibular repetitiva caracterizada por el apretamiento o rechinamiento de los dientes, o también por el apretamiento dental y el empuje mandibular, pudiendo ocurrir durante la vigilia o el sueño. Suele aparecer a tempranas edades, por ejemplo en la adolescencia, y afecta de igual manera a hombres como mujeres. Es un hábito muy perjudicial que en función a su frecuencia puede provocar desgastes extremos y dolor en los músculos de la masticación y también a nivel de la articulación temporomandibular. El bruxismo se clasifica en dos partes, el bruxismo primario y el bruxismo secundario. El bruxismo primario, denominados como idiopático, pues es una manifestación de apretamiento diurno, de día o de noche. Y el bruxismo secundario, también denominados iatrogénico, ¿no? Pues se asocian pues a unos problemas neurológicos, desorden del sueño, problemas psiquiátricos, administración de drogas, ¿no? Cuando el bruxismo se manifiesta de día, se va a llamarse pues el bruxismo diurno. Cuando se manifiesta de noche, el bruxismo nocturno, ¿no? Ejemplo de bruxismo: cuando una persona duerme, ¿no? Sin darnos cuenta, en la noche pues se están frotando los dientes y eso hace que al amanecer pues amanece con dolor del ATM, ¿no? Y también dolor de cabeza. Bueno, le doy pase a mi compañero, gracias. El bruxismo tiene un origen por una combinación de factores. Dentro de los factores físicos, factores psicológicos y los factores genéticos. Tenemos 5 tipos, sería abrasiones, atrición, corrosión, abrasión y lesiones mixtas. Lo que sería abrasiones sería la pérdida de tejido dentario duro por causa de fuerzas biomecánicas en áreas de concentración de estrés, en este caso sería el cuello del diente. Luego tenemos lo que es la atrición, que sería desgaste por fricción de diente a diente, que puede ocurrir en la deglución. Luego tenemos la corrosión, que es la pérdida de superficie dentaria por una acción química o electroquímica, tanto que sería endógena como exógena. En endógena podríamos tener la bulimia, reflujo gastroesofágico, las caries. En exógena podríamos tener bebidas con pH menor a 5.5, alcohol, drogas, entre otros. En la abrasión vendría a ser que se definiría como la fricción entre dientes de un agente exógeno que provoca desgaste. Primero tenemos que entender que el bruxismo es un síntoma. Por esa razón, la evaluación debe ser orientada a evaluar los síntomas que conlleven a un diagnóstico particular. En el caso del bruxismo del sueño, se recomienda tener la evaluación de cada paciente de la siguiente manera. Tenemos 7 pasos: la anamnesis, el examen clínico, tenemos la evaluación de la dieta, tenemos la evaluación de los trastornos temporomandibulares, tenemos la evaluación de la polisomnografía, que es una evaluación precisa. Tenemos la evaluación de la respiración y tenemos la evaluación de las catecolaminas. La férula es un dispositivo intraoral extraíble que tiene 4 características principales. La primera es que está hecha de un material súper resistente que aguanta lo que es humedad en boca y también las fuerzas masticatorias. La segunda es que es un dispositivo extraíble, ya que lo puedes colocar y remover fácilmente de boca. La tercera es que tiene buen ajuste oclusal y distal de los dientes, en la cuerda lo que se acomoda mejor en la arcada superior e inferior. La férula cumple con la función de lo que es aliviar las sobrecargas de fuerzas masticatorias y también a reducir lo que llamamos estrés en boca. Recomendaciones. Una alternativa para el tratamiento del bruxismo es mantener una vida sana. Estas medidas de cuidado personal pueden prevenir o colaborar en el tratamiento de esta condición. Reduce el estrés. Escucha música, toma baños calientes y haz ejercicio. Son actividades que te pueden ayudar a relajar y pueden reducir el riesgo de presentar bruxismo. Evita el consumo de bebidas estimulantes por la noche. No bebas café o té con cafeína después de la cena. Y evita el consumo de bebidas alcohólicas porque dado con ello pueden empeorar el bruxismo. Si duermes con tu pareja, pídele que preste atención a los sonidos de rechinamiento o chasquidos que realice y así podrás informarle a tu médico o dentista. Programa tus exámenes dentales periódicos.
es la mejor manera de identificar el bruxismo.